Korente wa kumpala chapter mwinai. Nudine bwa kututangile bubantu bali bakwachile Kristo mudimu. Bajine bujitu bwa kulongisha mali masokome anvide mukolo. Kari chidi bubatekemena kudi muntu udi bubafundile mudimu nchinyi. Badi bajinga amune au kumbashe pawowu. Nenu kanene mwakundumbuluisha bwa mushindi undi ngenza mudimu wanyi. Nasha bantu bakwabu bonso bakoshi bansamu. Kabene mwakundumbuluisha. Mene chena njilumbuluisha. Bulelela kontu kani kamunda kakene kampisha na nshika kesi. Kadiyebi kabiene bijadi kane. Njimu bingeto. Kumuke mkoshi wanyi wansamu. Nanku kanulumbuluishi muntu. Jiba kadi janshi kufika. Inji la infumu. Afike. Yene aleje patoke bidi bubasako kamumijimu. Ne asokolole bidi bisokome mumyoyi ya bantu. Diba adi muntu yonsu ne apete kudembide mukulu lumu ludiene bwa kupeta. Bana betu. Mubionso ebi mvumutele Apolos. Muditele kabidi. Amububileje lu biakunu longesha. Mvomuswe bwa nujungulule chidilu sumwinu yelu luambane. Ni tabi amubidi bubafunde. Muntu nasha umwe wakunu dikena mwakutumbisha mulongesha umwe. Kujuula mukwabu. Kadi muudi mwakuditemba buudi mupite bakwabu munyi. Yonsu biudi nabi. Wene mbupete kudembire mukulu anyi. Kadi muudi mwakuditemba bwa byonsu abi. Bumuntu udi mujipetelebi munyi. Nujinwele mejine. Nukadi ne byonsu binu jinushinga anyi. Nukadi bene byuma anyi. Nenu nukadi bakaleng. Tetu tushala bantu bapatupu anyi. Mvumuso bwa nuikale bakalenga busho. Bwa tetu kabidi tujenwenu bukalenga. Bwa lundimu monene. Mfidya mukulu mutu teke tutu bapostolo mwaba wakundekele. Tujibu bena chibao. Bwa batushipe. Bonsu batangile. Mbatuele muchale bubena manaye. Bwa bonso batutangile. Panjele banvire mukulu ne bantu kabidi. Tudi bantu bapale bwa bwalu bwa Kristo. Kadi nwenu nujini meji badi sange ne Kristo. Tetu katwene ni bukole. Kadi nwenu nujinabu. Badi batu petul. Kadi nwenu badi banu nemeka. To ne kulelu eu. Tudi tukeng. Tufuanzala ne nyot. Katu ne bilamba bikumbane. Badi batututa. Tuto eku tuto kwaka. Tudi tukwata mudimu. Tupungila bwakudi petela byakuji. Badi batupenda. Tudi tupele lupemba. Badi bo batukengesha. Tudi tulama luto. Badi batushiminyina mal. Tudi tubandamana ne myaku mimi. Nasha mpinje ukabidi. Badi batutangile munkachi mwa bantu. Bubintu bidi bubakomba bwakubiela kudiyala. Njini fundila nengi. Kimbu wakunu fuisha bundu. Kadi amu bwakunu bele bubana bani bandi nang. Bwalu, nasha nanu bapete balongeshi binunu jikum. Badi baludika munjila wa Yesu Kristo. Kadi tatu wenu udi amu umwe. Bwalu bumumvo munu tuwajile lumulu wadi sang. Njimu jenze tatu wenu munjila unu jinulonde badi sange ne Yesu Kristo. Kepanji inu sengelelene, ngidi kishai. Kemundi inu tumina Timote, mwana nyimunang. Waijiji mumunda mwamfumu. Yeye ne anuvuluja bini ngenza. Mujidi sanga jani ne Yesu Kristo. Ne anulongeshe malu andi ndongeshe meba yonsu. Mubisumbu byonso bya beneditaba. Bamwe bakunu di bavuba diele mulu. Bela mejine. Bolo kakufika kwetu. Bwakumonanga na netu. Kadi paso mfumu. Nefika kwenu akulukasi. Jiba adi chakumanya amumyaku ya badi diele mulu abu. Kadi nenshingulule kabidi bidibu mwakwenzi. Holu bwabu kalenga bwamvide mukulu. Kabwene bwalu bwa myaku nashi. Kadi bwabu kole budembide mukulu uleja. Chinu jinu sungula nchinyi. Fika kwenu wakune lukoji. Anyi ne moyi wajinanga kabidi ne myaku mimpe.